Kadang ma jorang ha ang to video rok khlaijak liya jorang mai ni bagui tini tewisa ang video khlai pika kha khlai o jotono kaham to tongmai ya hinui lam sokono rok no ani channel no gari nasing tongtabo tini ke class tongo class 5 nei matai thanai kharchi matai tini jukto class 10 ke class 5 matai thangke no phono kan max photo nya kan gari nasing kota bono ajeri si tei to koi khnai rok soi tei to ko mani ani khnai khunui ran ba kha to bo gari si man lang liya ke ang gari man ke gari kai thangui norok bai ang ani class 5 ni por norok bai malai le tabuk ke ang agotlaw sokai class rok pai nei tabuk jeng thanglai tonglayo kharchi matayo kinarok no bofuno ke thanganai koi ko sung sokpai tongpaika asukso chaila motor stand bai tong 20 taka bhara na haro o jaga auto tomtom phan phaimano angke tabuk jeng oro prasad nalai tonglayo o bwskangni phang nogo nge jeng tabuk ko line romai tonglaikha angke tini oro motai phaiman kaisa ekdom lucky hinui uansukmano tini oro sopaimani tamni hingkha chini Bubagra o jaga o tini puila matani bagui bo phai sopaijak hingke ang phaipro ke video khlai maliya mobile bag bisingo dajaknai nei rutuk manui tamsani ang mobile tiklai maliya phat phat aboni bagui tabuk ang bono kisasa video khlai tongkhai komo phai tongmani tini to Bubagra bai malai nei belai no bokha srangkha tongthoka kha srangkha asuk ke tini lucky day hinui uansukui mano ke aboni pore jeng Bubagra bai kobo saka aboni pore chibai borokha ke belai no kha srangkha asuk ke tongthoka abo bukhuk bai sawi se kulpaya amsuk ke tongthokmani ke chini maya gono Bubagra bai omo haike malai hinui kisa phano uansukui maine sabo si bobai malai na muchungya tongkha da kebo borok si bobai malai na muchungya abai borok skri na ani mote ani uansukmani mote haike chung jotto no bono naisingui tonglaikha bono nai boy kok sai tongo boni bagui chung yang nasing laijak bobai malai na bagui belai no excited norok no bang phunogui thangnai ke ang bobai je kok samani amoni khorok norok no khwnarwano khnai tongdi nai tongdi video no Nari ini kuliah pada lagi. Ang Bubagra khorang khwnarwano kok samani bon एकदम कलai duk ungjak asuk ke Bubagra bai malai ni kok satoni ke mana hingke da kon malai peke tabuk chung matai rok ripaikha hingke matai ripaimani tabuk oro kisa bachalai tonglaigra kha belai ke tongtoka ekdom imang tongmo hema tongka asuk ke tongtoka meja masuk yang suka di bono Hati aku
borok bang khatini punyani bagai ngi hapna jeng line ba sapun ke line ase kolok mangnya ko jeng no man nya kolong ke line ase ke lok ha borok ko ti bor ka khang ke borok te bang khala rotto di karen na Nha, tôi xin nha. How to do that? How đi rồi? Gì vậy? Hả? Tắt nhé. Ai xe? Con có xin nhận được. abon pore kichang puri sabji chalai ni dugan na chuka fungo kun chai phaisa ge mudan nan bagai hanin tinga tak chai pelagi abon pore kha ang nogo thanan bagai bas kajak ke borogo bong nogo jani jani thangpai bekha nang tak saisung se bas gari kajak pore cholika pore tabuk sokpai ka bishal gor chiniang cha bagan ge nong no tining video amsu jara tining sinai ani video baidang jakha ge sanani tapok di tai ang tabuk motamuti daily no video rona ni chai tongnai kenor ani video no nai tongdi tei kepang ma views riti nai thugui bo nai thugia bo nai ni musai kata nai di je nai ni musing ya rokta gam sumno tining video tata jotono no kaham tongdi tei jotono no ani subscriber rong no happy kharchi puja kharchi mutai kharchi tel